bo el beluu. Oldaob el mo er bab el daob. Kermeketii me a Rekerngab a oba rengul a beluu, er a Maiberel a besier, a remetal a telil a beluu. Te uaisei e sola e kmal klebokel e ungil tutau el mer kid el rokui e sola e tia el morrenges er ngii a WWFM 89.5 me a 88.5, e dirrek el kingar er a Channel 26 er a MBTV, e dirrek el tuobed er a YouTube live me ng sebechir a rokui el chad el sengkio er Oreor el orrenges e omes er ngii er aika kid el medium el ngar er a internet me a dirrek el social media. Kede technology e mla allow er kid el mo reach er a rebetok el chad el ngar er tia el chelsel tia el beluulechad el dekiei er a chelsel. E kede ngeltengat el candidate el ngii a remurt el mo governor er a Koror State el Eyos Rudimch a obengked er chelecha el tutau el mo mesaod a kede dirk ngar er a campaign mode, me ng ngar er ngii a list of things el soal mo mesaod er chelecha el tutau, me a kmal olengit el uase me bo debsa techall me bo lsebechir el address aike kid el issues el ngii a soal el mo mesaod er chelecha el tutau. E ng ngar tia el uleker er ngii el uase ng kede mla call, me a lsekum ng ngar er ngii a, e ng mo oi, ng tolak call, diak a berrotel me ng tia temed, me ng tirke el sorir el call e ask a questions, a le kede kuk kmal di a questions a kmal di within Koror State, me aike el ngar, ng diak dosaod a kuk politics er a rebebil er a rechad, kede kmal di mesaod a sei, me a bo mgovernor e ngera a blechebechel aike el bo moruul el kiram a rechad er Oreor el kiei er Oreor, me a lechub a ki di chad el kiei er Oreor, e aika el bo moruul a sebechel affect er a life er kemam er a bek el sils. E kid a medengei el uase kede ngar tia el pandemic, e me a rechad el remurt me aika el deruchall a ousbech a ngeso. Okay, me kede mesterir a techall me te mo sebechir kede sengkio er tir el oltuu er tir, e merekong e diak de stop er sei, kede melemolem el olengeseu er tir el er a rolel a tekoi er a uldasu me a tekoi er a chim, e sola e kede kaingeseu, sel de kaingeseu el mo ngol er tia el berraod e ng mo beot er a chad el metutk el mo er tia el deruchall. Ta el uaisei e sola e kmal klebokel e ungil tutau, e kulturk er kemiu e kuk a Michael Ngumsang a Eyos Rudimch, el ngii a candidate for governor of Koror State, me bo lenguu a Michael el osaod aike el rokui el soad el me soal mo mesaod er chelecha el tutau el mer kid a rechad el sengkio er a beluu er Oreor. Mister Eyos Rudimch. Sei, me mesaul e Tulik e kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad el mlo sebechir el tune in el mo er a talk show er kid er chelecha el tutau. Me domuchel e Tulik e me kureng er a kmal ungil sils el mo er a rokui el chad. E aika el past few days e kmal di mle mekngit a eanged, a tomall a betok el rael me a betok el tekoi er a chelsel a delengchekl a rechad er tia el klungel a chull. I think tilechang a kired el register er ngii el ta er a kot el klou el rainfall er a chelsel a beluu er a Belau. I see, I see. Di mle ta el weekend e a beluu er a Belau a mlo mes a kmal betok el telemall er a due to klisichel a chull. I see. Di dekeltengat, kid a oumera er a Dios me ng di nguu el mo er isei, me se tia kid a sebechemiu el kudmeklii. Oh, I see. E meskid a kmal ungil sils. Me dolemolem el mo oureng a sulir a rokui el chad el mo sebechir el mlo oltaut a uldesuir. E di becherei a portion me bo kudersii a sus er kid el mo er a Kull el Ibedul Yutaka Gibbons. Me a Ngarameketii, Rebekul Kldeu, me a Ngarametal. Dirrek el bo dodersii a sus er kid el mo er a Bilung Gloria Salii, me a Rekerngab, me a Iberel, me a Ipang Seineng. Me a rebek el cheldebechel er a redil me a resechal. Delegate er a Chelulk, Governor Gibbons, me a Speaker Marbou, me a rokui el members er a 11th Koror State Legislature. Dirrek el kmal tokubets el mo er a remekekerei el chad me a remekekerei el chad er a resechal me a redil, el kiei er a chelsel me a ikel a beluu er Oreor. Tulik, ak kmal soak el omuchel el kmal lmuut el oureng a sulir a rechad el mlo sebechir el mo oltaut a uldesuir er tia el mlo merek el primary election. oltak a uldesuir el kirel a kemam el mle team el rirurt. Kmal mereng a sulir a uchul me ak mlo kora terrible time el kora digest er tia el telbiil el bechad el sel kirel a lmuut el medechel a 29 el klebesei. Medechel a 29 days e doureor el kirel tia el kingallel a obis er a omesuo el buai. Ng dimlak el soak el ko oliak el me, ng soak el obengkemiu e mera el oureng a sulir a rechad el from the bottom of my heart. Me se tiang a kired el omes er ngii el chetituok el taem, a oumera el me se kid a sebeched el dmak el oureor. Dmak el oureor el obengterir a rokui el chad, e mo kudmeklii tiang. Mo kudmeklii tia el tekoi er a orretel a kabelment er kid. I see. Ak di me lmuut el me mengelechel er a rechad el bo el cast a sengkio er tir. Sei a kora ua el message er ngak e dirrek el kmal oureng a sulir a rechad. Ng soak el olengit el uase me bo exercise er sel llemeltem el sengkio. Le domes er tia el mlo merek el sengkio e a turnout er a sengkio a dimlak a rechad el kmal oltak a klemeriareng er tir, ng ngar er ngii a kora ngodech el uchul me ng diak bo msengkio. Kora. Ng medal a se ngera uchul. Tia kid, kid a meketeketang el ngar er a politics me kede medengei. Blechoel primary, el ngar er ngii a se, ng kot el meringel a Diaz a dolilt er a one out of five. I see. Me aki mengiil sel bo el general, e ng mo beot el kede melilt er a one out of two. Me te betok el chad a dimlak el bong, e plus e tirke el remurt er a village me a at large, tirke kid el chelechang a mo mengetakl er tir el mo er a general election, me ng sel number a lmuut el mla sel mo er bab. O, te kora mle hesitant el kirel a mo sengkio er a primary, e ng di general election ng everybody. O, le tirka el delegates er aika el state, o, aika el hamlet, me a dirrek el tirka el ngar er a at large. Okay, tirke kid a tobed el me sengkio el ng sorir el olta support el mo er a candidates er tir. Me don't worry, they will be there. O, me a ungil. Okay. Me a ungil. Ng diak, ng sei kid a dekora mengelechel er a rechad el uase me bo mochotii a uldesuiu. Uaisei. El kirel tia el rortel a kabelment el merael mei. Uaisei. Sel mo loua long 12 legislature, 12 kabelment er a beluu er Oreor. A domes a aika el mle cast e tulik a uchul me ak mo kora bring up er ngii a. Kom mo suebek a renguk sel rechad a kora diak el sal semeriar el mo olta a uldesuir el kirel a orretel a kabelment, uase ng techa a sebechel el mo sengkio, techa a sebechel el orrurt er a ureor. A kora mo dedu el uaisei e kumes er ngii el uase a remekekerei el chad, te kuk mekekerei el chad. A kora kumerang el uase ng kired el lmuut el omerek er a information el mo er tir el uase ng klou a belkul. Klou a belkul sel bo msengkio el ochotii a uldesuem el kirel a orretel a kabelment. A ko uchul me ak kmal di me dum er a tutau e oureng a saul e kmal olengit er a rechad el uase me bo mchedecheduch e bo msengkio er a merael mei el November 9. Ng diak el ngodech el chad a mo sengkio el kirem. Kau a kirem el mo er a ballot box e mo sengkio el ochotii a uldesuem. A ngerchelam el ko sia a mei er a buai e mo melasem el mengususei a uldesuiu e ochotii a ki bla meruul el tekoi er a ureor. E melasem el share a information me se mekerang a bo dekaingeseu e kudmeklii a tia el ureled el mo beot. I see. Sei a, tia kid er chelechang a dirrek el kumes er ngii. Historically, political move er a beluu er a Belau me a ikel result el ngar er a history er a beluu er a Belau. Johnson er chelechang a mlo maker, a mlo kats er a kun er a 200 plus er a primary. Te start er a party, tirka el supporters er ngii. E a bo lemerek a sengkio e ng kun a mle win, e mle number two. Osisiu el mo er a Camsek Chin me a Johnson. 501 a difference. Okay? E a bo lemerek a sengkio, e a Johnson a mesisiich. Me a kulekoi er ngii el tekoi a sei. Sel bo lemerek a primary, e ngike el ngar er a number one a have nowhere to go but down. E ngike el number two er chelechang a dirk ngar er ngii a one more step el climb er ngii me ng blak a rengul merael er sei kid el step, e. O, me ng kirem er chelechang el mo uasei. Ka kmal mitechut. O, e bo nguu sei kid el loia er a rengum me a uldesuem, a se ngak a kmal bitut, I have to work hard and don't be sure of yourself, a se ak mle win er a primary me ngak a mo win er a general. No. O, ng ngar er a history er a politics er a Belau el betok te overturn er sei kid el. Me ke kmal mo kerekikl e mo blak a rengum, me a kemiu el supporters er a candidate el mo er a Koror State Legislature, I mean, mo governor, me er kemiu, oi, me er kemiu el campaign, e sola e may the best man win. A dang, e. E a dengua er kid a 488-4949, a lsekum ng somiu el call, e sola e show a support er kemiu, me a lechub e kom di comment el kirel tia el mo merek el rurt, ngii di el ngera el kirel campaign er a ngka el Mister Eyos Rudimch, e sola e ng sebechir el call er a 488-4949, e kuk share a bebil er a ideas me a lechub e ng comment el kirel a rurt er ngii el mo governor er a Koror State, okay? Me a back to you. Me sei. Diak, mesaul, diak, kmal mengelechel er a rokui el chad, me se me bo de dak e de kaingeseu. I see. Tiang a dekedmokl el oureor el obengterir a rebek el chad. Ak di lmuut el kmal oba ngar er eou el reng, e kmal oureng er a kmal budech el mle ungil sengkio. Er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang. I see. Ak kmal oureng a sulir a rebek el chad e olengit er a rechad er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang el lmuut el melekoi er a rechad er a kebelumiu me bo el cast a sengkio er tir. I see. Cast a sengkio er tir me bo dobang a di chimo el cheldecheduch el kirel orretel a kabelment er kid er a beluu er Oreor. I see. Betok a urerel, ng di a kumerang me se bo dedak e ng sebeched el kudmokl a rokui el tekoi. I see. Ak mle nguu el mo er isei, e kmal di lmuut el oureng er a kmal ungil tutau, e medengei me se a Rubak el Dios a blechoel omekrael er kid er a rokui el tekoi. Me ak oureng a sulir a ken a rechad er a Ngermid me a lmuut er a Ngerkebesang, e ak oureor el obengkemiu. I see. Headquarter er kid a ngar er a Topside, ngar er a building er a Ivan Rudimch, se me swing by at any time. Oureor er a melemolem, oureor er a melemolem, e dirk omerek er a tekoi er a ureor. Omerek er a tekoi er a ureor el kirel tia el rurt er kid el mo er a obis er a governor. Ak di nguu el mo er isei, e kmal mereng a saul e a lsekum ng ngar er ngii a kora soam el oker e, oi, kmal. Oi, ng ngar er ngii a soak el dirrek el oker er kau el uasei a lsekum ng ngeltengat me ke mengilt el mo er tia el deruchall. Me mrellau el mo governor el ngar er ngii a access er a rechad er a beluu el sebechir el stop by. E sola e ngak a ng diak ki mo olengit a ngerang, aki di ko el congratulate er kau, ua ngak er chelechang a bo lemerek a sengkio, 2, 3, 4 months down the road, ko el sebechek el call er kau me se sebechek el stop by. E kuk di stop by, se congratulations, e me wish you luck, e merekong e, o, me ng maybe a question er ngak a se, ng sebechem el mo highly visible er a ikel rokui el ngerechelel a Koror State. Me medesekau er a steba el omes er a rebuik el meruul a butiliang. Me medesekau el ngar er a Ngeremdiu el check er a site. Mliak a kungem e mo er a elmom, a se ng ua ngera, me sel mdengchokl e mo saod a tekoi me a ngii di el ngera el kirel a state e kede mla mesekau el ngar er a ikeikid el infrastructure er a beluu er a Oreor, me a lechub e ng kuk di mtake a ride e mdu er a driver er kau el uase, ka dorael el mo a ta er a mechang el soak el. Oi. Mrellau el mo highly visible, me ak mo ungil a rengmam el uase a chad el ki bla msengkio er ngii a mera el highly visible, kede mesa er tia me tia, especially ua ikakid el Rock Island. Dirkak a ta el kisa governor er a Koror State el mo er a ikal Rock Island. Oi, kom di rely on the people, the directors, me a rangers, me a ikang, ng di diak a, me mrellau, ak ulengit a se, me mrellau el ta el desekau er a Ngeremdiu, ta el desekau er a Ngeanges, ta el desekau er a Ngeruluobel, I mean, a Ngeruluobel, a tele, Ngermeaus. Ngermeaus. O, aikeikid er chelechang me sel mdengchokl e mo saod, e ngak a medengei el uase, you can do that, e kser kau el mo er aikeikid el basio, el desekau mo ungil a rengud el uase a governor er kemam a sel longedecheduch e ng mera el mesaod, e le ng ki mesa el ngar er aikeikid el basio. A dang. I see. Sei kid a ongtimam el eko er kau me ng mrellau el highly visible el mer kemam a Oreor me sel ki mo omes er kau el blak a rengum e ngar er aikel sites el try el improve, e solang mo ungil a rengmam el uase a governor er kemam a kmal proactive er a tekingel a beluu er Oreor. A dang. Tulik a bo de ngeltengat, bo de governor e, sei kid el tekoi er a press conference transparency. Sel doldubech er ngii el tekoi a obengkel tia el kid. Obengkel tia el kid me ak. Ng diak me a de mo kaingeseu, e rullii el mo ultuil mo transparent el as much. Di, ak kora, me ak di soak el emphasize er a partnership el obengkel a national government. National government a de, in partner up el obengkel a national government me aika el rokui el cheldebechel er a Ngermid me lmuut er a Ngerkebesang. When you have a sense of ownership er a tekoi el moruul er ngii el obengkel a government er kau e, I know ng kmal mo kora positive el. It's gonna be a positive work atmosphere. So, tia el feasibility, omes er a governor el obengterir a rebek el chad is doable, me a loumerang el a de mo a loureor. A ta. E open for suggestion. A ta er a kmal dirrek el sebechem el rullii a kede kora di ki betek sel ngar a llach a mo llach. At least, sebechem el help er kau. E kede nguu a line el strictly for dissemination of information, update er a rechad er a beluu. Once a month e bo mtobed a sei. After omnguu a obis, you don't have to go anywhere. Kede di nguu a obis er kau, e kau el uasei, tia se ng soak el mo er a air, ak mo mesaod a ngar er ngii a bo kusaod er a beluu. Okay, no problem. Me ak di own er tia el di ua a ngerngel el chelechang el ngar er Ngiwal e merekong e mengedecheduch a beluulechad el orrenges er ngii. Me sebechem di ngar er a obis er kau el kemesang, e se ng soak el address er a. E ak put you on the air, e sebechem di ngar er a obis er kau, diak a bother. Kede di nguu a sei kid el omes a note er kau, e se ngak el governor, e osrudimch, aika kid a ikel kora blak sign el mo llach, me a dimlak sign el mo llach, e smaod a ikei kid, ngera me a ngera a mekedmokl, me a ngera me a ngera. E update er kemam er a at least once a month a minimum, okay? E a maximum sebechem el lsekum ng ngar er ngii a orechudel e di mko el me se ng soak el mo er a air, e ak put you on the air, e kede ngar sel ngar er ngii e merekong. E mesaod a ikel, a lsekum e lak a mesa beluu er Oreor. Tia el climate change el mla affect er a environment er kid. Ng di Ngermid itself, sel bita er sel blil a Ochob, a mlo ngkang sel side er ngii. E kede me tia el Sansaro el me bedul Ngermid, me ng mo ngkang. E merekong e aikei kid er chelechang a major el ngar tia el main road el mo er a airport me a chelsel a beluu er Oreor. Me ng kedelebangel aikei kid el betok el ureor, e sola e kede kmal otengii a tia kid el CIP ngike el Brian Merairei, a tilobed e merekong e inform er kid er a uasei ngera me a ngera el rael a telemall er a Babeldaob me a, e merekong e loia a tia kid el social media, e inform er kemam, me aki bai ngilai a information. E kau, aike el rokui el lsekum mo governor, Mister Rudimch, e sola e bo lsebechem el address aika el mei er kemam. Me a lak di mdu er a staff er kau el uasei mo tobed aika el mo er a buai. Oi, e kemam a ngar er a media, a kmal sebechek el di own er tia kid el mesil, me kede rullii sei kid el designated line el just for that. E sebechem el ousbech er ngii el update er kemam a rechad er Oreor, me ng diak el bo llach a llach e ki find out el uasei tia kora dimlak el discuss er ngii el mei er kemam e mo llach. Me ng lemam a rechad er a beluu el mo part er a process. A ta. E kid a kau, kemam er a, e kid sebechel el mo tekoi. Kmal sebechel. Oi. Te ka, tulik a, sel, a beluu er Oreor a kmal oltak er a betok el delengchokl me a rechad el ousbech. Klou el delengchokl, uaisei. Ak kmal sei kid a kede emphasize er a partnership el obengkel a national government. Oreor el obengkel a Brian Melairei el current el director e. Kmal, we share the same concern, we share the same, ngii el ouchais er a rechad er a beluu. Telemellel a rael, me a ngii di el ngelsengesel a tekoi er a service. Uchul me ng kmal embrace er a partnership er a dengeltengat e ng kired el mo meruul a ikid. Me ng one message a rechad er a beluu, me ng diak el ngar er ngii a mix el messages el mo er a community. De mereched el solve a. Oi. I see. El a sel, a kulekoi er ngii el tekoi a sei, sel lsekum ng ngar, sel kesebakl a mo ngerang, mrellau el ke ngar sel site. O, sei kid el se mlo ngkang ke tia el rael er a Sansaro er a Ngermid e. El du governor el mla, e mchilak a kichikung. Me se kede mo sei kid e merekong e, call Diaz, put me on the air, soak el inform er a rechad er a beluu. E merekong e mo er a air, e mo uasei. Kede ngar sel ngar er ngii e mo er a air, e mo uasei. Ngak el kabenor er kemiu el Eos Rudimch el ngar er a location, tia el mlo ngkang, ke soak el di ouchais er kemiu el uase kom okerekikl el sel mo mekall el me kmeed er se kid el area el mera el ureor, something like that. Oh, something like that, me ng mo ungil a rengmam el uase a kabenor er kemam a always available 24/7. A dang. Okay? No, kmal sebechel, kmal olengit er a techall e di ng taem el a campaign e tulik me a listeners e ng aika el medechel el 29 days more e mo betok a tekoi el mo mesensikt er a platform er kid e kid a kmal sei a moktek er kid me dedak el oureor. I see. A lebeches el tekoi e me mo ker me dolasem el smaod, ng diak a beches el kora cheldecheduch el kirel a melodech er a platform er kid. I see. Di de mera el open el mo er a ngii di el beches el uldasu. I see. Er a tekoi er a ureor. Mo betok a tekoi er a ureor el derrenges. Di kmal assure er kemiu me a re listeners. Kid a oureor el kirel a team. Te oureor el kirel a bo dedak e dekedmeklii tia el ureor. Ng diak a ngodech el cheldecheduch el obengkel a tekoi er a ureor. A lsekum ng ngar er ngii a kuk ngodech el cheldecheduch el kirel a tekoi er a ureor e ng diak a tekingel a Eos el kokosia el kirel a tekoi er a ureor. Mo mekerang a tekoi er a ureor. Ng dirkak de bo er isei. Bai olengit a klengeltengat me a budech el kirel tia el rurt. Ng dirkak bo dosaod er a teletelel a urerel a kabelment. Me ak soak el cheldecheduch e ak mo omdasu er ngii, ngar er ngii a mo omekedong el kirel tia el tekoi er a ureor er a kabelment. I know a rechad a ousbech a urerir e security er a blirir. I see. Aike el past el talk shows er kid a de kmal emphasize er sei kid el uase security er a urerem e ke melemolem el ngar el sel bechakl a delengcheklem. I see, I see. Ak mo er ngii a beches el tekoi, e ng di kungit me bo lemeklou er a ungil, ungit a klou el reng. Oi. Ngak el kokosia a diak kungit ng tik el bedul a ilechang. Oi. Ngak a bai osiik a tekoi er a omesebechakl. Oi. Me ak di bai di mo er sei kid, I hope e ng kid el concern sel dorael el olengit a ngeseu e. Oi. Te bo mengedecheduch el uaisei me ng soak el menglou er a rechad el kirel a ilechang. Oi. Ng diak a, ng dirkak a cheldecheduch el mo er isei me ng kmal di soak el clarify er ngii. Olengit er a mimokl el cheldecheduch el obengked, ng diak a ngodech el sebeched el mo kmung, di olengit a budech me a klengeltengat er a rurt, ng diak a. Me sei, ng di klengeltengat me a budech, tia el bek el chad a olengit er ngii. Di kid a soak el mo secure a chad el uasei. Ng dilu a tekoi el ngak a ousbech er ngii. Dilu a tekoi el uasei a lebong, le chelecha tia el tekoi er a ureor e a lorael a taem el mo sal lsekum a economy er kid a lmuut el get worse than what it is now. Kede mla mo bekikl. A rebek el chad a di bekikl. Me sel lsekum kede mesaod er a teletelel a sei, me ke mekerang a bo handle sei kid el uasei kede mla mo er sel point el kired el mo reduce er a amt me a lechub a expenditure el ngar er ngii a bebil er a services el bo de cut me a ngerang, me a ngerang. Aike kid er chelechang a kora dirrek el soam el mo medengei me uasei, how you gonna face that? O, me ng mo klou a rengmam e dirrek el otak el olechesam el mo oumera er kau el uasei, aika kid el tekoi el bla mdung er chelechang, ng diak de blame er a previous el governors, me a diak de blame er a previous el amt, kede mo dmokl er kid el kirel tia el pandemic el dengar er a chelsel er chelechang. Kede mekerang a lsekum kede mo er tia kid el situation er a se ng kmal ongang tia el Koror State. Oh, how you gonna make assurance el mer kemam el uasei, don't worry, you know, there'll be a way. O, di kemiu a rechad er a Oreor, kemiu a kot. O, me ng diak de bekikl, ngak a kumes er ngka el Eos el se er a speaker, e sola e ng mle chairman er a PBA, e rirellii sei kid el tekoi er a aika kid el night market, e aki dilak e sola e ngak a ngar er a Olbiil er a Kelulau, e aki childechul a udoud el mle $8,000 a kumdasu, el mo fund er ngii, tia kid er a uaisei el program, e te mla change er a ngklel, er a latest ngklel se ngerang, 680 night market. E se er a ki bo er ngii ng di mle simple night market, el uldesuel ngka kid el, e dirrek el kid tia el medengei el uasei a jellyfish, el omo millions of dollars el mei er a Koror State, aike kid a bebil er a points, e soad el uchei er a bo ksengkio er a chad el se, me ngera ke mla remuul? What do you have to stand on and tell me that you're good for this job? Okay, aike kid er chelechang a soak el uasei, a lsekum ak mo sengkio er kau, ak sengkio er kau el oeak a merits. diak el ngar er a klauchad, me a klausechelei, me a klaodengei, ngar er aike kid el marriage a dang. Me ng mereng a sulem el mo sebechem el kmo tuobed e olengit a klengeltengat me a ngeso el ngoikau el mo er tia el deruchall, e sola e a kumdasu a Rubak el Dios a always with you. A dang. Okay. Tulik, ak di kmal mereng a sulir tirke el mle colleagues er kid a doruul sel fee er a Jenny Fislek. Ng diak el ak bo kerid a ue mo sei kid a mle, tirke el mle obengked a kmal ked mesterir a credit, ng uaisei. Mo sebechel el mo tekoi. Ng uaisei. A Governor Dana me a mle. Di leadership er kau, ke mle speaker, ng uaisei ng diak. And you had a power over that. Right, sei ng diak. Kmal mera el tekoi, Tulik, ak sebeched el dmak el oureor el betok el members er a legislature, obengkel obis er a governor. I see, I see. Mo sebechel tia el uldasu el mo tekoi. Sei a kumerang el kmo sei a kired el dmak e oureor er a chelsel Olbiil, obengkel obis er a governor. I see. Mlo sebechel aika kid el me a betok el bebil er a llach el diruul, el okiu sei kid el ungil el cheldecheduch el obengkel obis er a governor. I see. Me a Olbiil el sebechel el mo oumerang. I see. A uchul me a blechoel el omeklatk el kmo se me mo oumerang e ng sebechel a tekoi el mo ungil a dadak. I see. Me tia el dolekoi er ngii er chelecha el sils a dirrek el olengit er a klaumerang er a rechad el kmo se kid a mo dmak e kudmeklii tia el beluu el mo ungil. A de mla er a Olbiil e di lak el kudmokl a betok el ungil llach. A kid a bo de governor a de mo dmak e kudmeklii a beluu el mo ungil. I see. E a de mo dmak el obengterir a rechad er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang. E kudmeklii a beluad er a beluu er Oreor el lmuut el mo ungil. I see. Ng diak el. Ia, a smereim a melemolem el nglai. Melemolem el blekais el mo ngii di el chad. O, lsekum ng ngar er ngii a uldesuem, if you have any suggestions or comment el kirel a ngii di el ngar er a kid er a Koror State, me mko er a obis er kau, ngar er a sel dengua er a governor, e dirrek de find out later a sel dengua er a governor. Ngak a diak kudengelii. Oi, e sola, ng di mko er a governor, a secretary er a governor er a Koror State, a lsekum ng ngar er ngii a comment er kau el kirel a ngii di el ngar er a kid er a Koror State, as if ngkang a governor er se kid el taem, a lsekum ng ngeltengat me ng mengilt el mo er se kid el deruchall, e mko e mongedecheduch er ngii, open, ngka a kmal open a dang, okay? E sola e ngak a soak el feel el uase ng ngar er ngii a bebil er a taem e ng mla retire me ng diak a ngera el kuruul er ngii. Me ng kora soak el kuk di stop by, e a governor a ngar er a obis, oi, me aki kuk uase ka bong, tia el kingall el kmal mekeald, something like that. El kuk ngosukau el kora relieve a bebil er a pressure, e. O, le sel bo, tia el bo msiseb er ngii, e osa, Mister Rudimch. Ng meringel, le ng ke mo soiseb er a bechachau el king, I mean, bechachau el omsengelel a beluu er Oreor, me a lechub e ng tirke a udoud, last time clearance ng ngar er a 10 million a medechel er a ikakid el udoud er a Koror State, e dirk medechel a ta el buil me a derengel mo. Tia kmal meringel ureor. O, di aki mo olengeseu er kau, a lsekum ke mengilt el mo er tia el deruchall, e aki mo olengeseu er kau er tia el berraod. A dang. Se, Tulik, tiang a kumerang el kmo se ng diak el last er kid el mei. Ak mo olengit er a techall el lmuut el mei. Sure. Se de lmuut el mei a de mo ko mera el mo smaod a bebil er a tekoi er a ureor el kumdasu el uase. Okay, okay. A de mo ko mera el next. Okay. And that's gonna be after the election? No, no, election. Election, okay, okay. Election, e a de mo olengit er a taem el lmuut el mei. Sure. E mo smaod a bebil er a tekoi er a ureor el kumerang el kmo se ng kirir a rechad er a beluu el mo medengei. I see. Kmal di mlo ongit er chelecha el tutau a kora di mle ureng a sulir a rebek el chad el kirel a budech e ngii el sengkio. Okay. Tia kid a call el mla mei a me de route er ngkang. E caller, mem caller a 4949, please. Oh, me ng a sulir a rechad er a Ngermid el mo Ngerkebesang e dirrek el kmal olengit er sei kid el bo, me se bo exercise a llemeltir el sengkio. Me sel mo next el talk show er kid e bo el ko mera a moktek er kid, soad el mo meruul. Okay, ka me denguu tia kid el call, e. Alii, ungil tutau? Oi, Tulik, me a ungil tutau, kom a candidate. Okay. E di kuk tia el ker el ngulsang. Okay. E a kuk er tia el ker e di kora ouchais a beluad er Oreor el uaseng, sel domes er a sengkio ng kmal mle ungil. Oi. Kmal mle budech, e kmal mle ungil a sengkio. A kumes e a sengkio a rebeluu a uchul me kede kuk uaseng ungil, ng base a record er a chad. Uaisei. Le record er kulab a ngilai a kuk ngak a uasei ng kot el betok el llach a riruul er tirka el rokui el mle candidate el mlo remurt. Uaisei. Sei my opinion. E a ker a mo er a candidate el uasei ka me, e beskid a background er kau, kurrenges el uasei ka mla er a skuul er a UOG. Ka me di beskid sei kid el background er kau er a skuul me aike el kuk le major er ngii, e derrenges a rebeluu. Okay. Okay. Sulang. Sulang, mei ka. Oi. Okay. Ng soak a call er a, ak kora ulemdasu el uasei me, se ngar er a flyer er kid sel doba el mera el merous er ngii. I see. Sel ngak a mera el tleud er a skuul er a University of Guam. University of Guam is 2 hours away, 2.5 hours away er a beluu er a Belau. E ngak a mla er a skuul er a MOC. Er a el change el mo Palau Community College, e ak mlo sebechek el mle major er a liberal arts, e transfer el mo er a UOG se er a Ngera kede major er ngii? Toward the end er a 1990. According to sei kid el bla major er ngii, ngak a mle major er a business, ak due to ungil a skuul e ng ngar er ngii a bebil er a courses el mo spring offered, me a lechub e ng kuk di sel fall. I see. Ngak a mle major er a computer programming. E tia el teletelel a courses a kuk mo skip a bebil er a semesters me ng mo multi, mlo er a marketing, e change el osiik er sel kora interest er a Aike el bek related to each other, e? Yes. So, me ngii a peer group er ngak a mle sorir el tekoi er a computer me aki di lak el kora osiik er sei kid el kora interest er kid. Di ngak a tleud er a skuul er a loba degree er a business, e o minor er a marketing. Ng di sei kid a tekoi er a skuul a, yes, ak tleud er a University of Guam, e mle graduate er a 96. Kora oumera el mla se ulekum ng tia kid el tekoi er a skuul ak kmal oureng el uasei. Soak el ngar er ngii a taem ak mo kora mesaod er ngii el mo er a rebebil er a remekekerei el chad el uasei, aika kid a ikel bebil er a tekoi el diak a chad el sebechel el mo uasei, diak a, you need to go to school. Ta er a tekoi el diak a chad el sebechel el nguu er kau. Ak mla, ak oumerang e mla meet er a betok el chad el mla ngar er a skuul, e ng di te kuk ngar er a ngodech el field er chelecha el sils. Di kumerang el mesa er a, ak kmal encourage er a remekekerei el chad el se mla mei a skuul. E me tia el skuul a kot el ungil donguu. Ngar er a mong e aki di mle oureor el ngar er a high school level, e ng di te mo require a college er a kuk bebil er a tekoi er a ureor. Bebil er a application a kuk kirem el ngar er ngii tia kid el daoch er a skuul e ke mo tekoi er kau me ke mo oureor with this pay. Se aki mngar er a skuul aki mo oureor el extra side el ureor. O ngar er ngii a classmate er ngak el oureor el night shift el meruul a kall. Ngar er ngii a roureor er a kombalii sel kuk el break. Due to kmal ungil peer group, e mlo sebechek el finish er a skuul er a 96. E a kmal oureng a sulir tirke el chelik me ng er sel taem a ki mle kaingeseu e tuobed er a skuul. I see. Ng di ke medengei, sel de ngar er a college e ng diak di mngar er a skuul e merekong. Le sel nguu sel 4-year degree er kau, e ng ngar er ngii a klalo el omekedong e se resume. A resume, a list of things that you have done besides going to school. Oi. Me sel lsekum ke graduate er a bachelor er kau me mo apply er a ureor, te se ke mo ua resume el mei. Ngak a mililib a blatong er a McDonald. Ngak a mirruul a ngerang, ngak a ulebengkel. Aike kid el mekekerei el tekoi el moruul me a lechub e ke involve yourself with, aike count for you. Ng di sei. Ng diak sebechem el di mo er a se kuk 4-year college e merekong. E ngera kau ke meduch el omechool a ua ngikel, ngak a ulureor er a McDonald el omechool a ua ngikel, me aike kid el mekekerei el chad el omdasu a mo er a skuul. Lak di limit yourself el mo er a tekoi er a omesuub. Also extend your time to do other things, landscaping work, o melib a blatong er a ngar er a restaurant. A rebek el mo er a college a ngar er sei kid el builds up er sei kid el resume er tir. Sei ng uaisei, e? Te mesulang, mo mesaod er a Bill, that's a, Sel ke mle soldau e tulik me ke medengei el kmo se a stars er a uniform er kau. Exactly. It's a, sel resume er a skuul. Me le encourage er a remekekerei el chad el lolemolem el ngar er a skuul. A uchul me a platform er kid a melasem el osiik a cheldechulel me se me derellii a ikakid el program el obengkel a CV me a PCC, tirke kid el kuk el apprenticeship program. Soam el kuk me mesuub a media me bo volunteer er a WFM. Tirke el meduch er aika el tekoi me bo meduch e discover sel soam. I see, I see. Kmal mesaul a kolel kuk mo bring up er ngii, ng di tekoi er a skuul, ak kmal emphasize er a tekoi er a education. I see. Ng ngar er ngii a dirk beches el, it's a UOG mixer, one er a professor el dirk mle invite er a alumni. Happening this weekend, me ak kmal mo make time e mong. Ak di, sei kid a, aika kid el network er a after a graduation. It's been more than 10 years, more than 15 years er a graduate er a college, but sel lomtobed er a ikakid el skuul e ng kora melemolem el network el family. I see. We share the common interest, e te blechoel olker me te blechoel kora mong e kuk, I see. A dedu e kuk mesaod a mo se ngera el program se sebeched el kuk mo kora proactive el kirel a community er a beluu er a Belau as well, beluu er a Oreor. Ng kora kmal healthy el group. I see. Ng kora kmal ungil, ak kmal appreciate a ikakid el melemolem el dedu el obengkel a rechad er a skuul. E dirrek el ta er a kirem el kmal omes er ngii a suo ke mo kabenor, e sola e mo omes er tirka el 200 plus el employees e ng ngar er ngii a bebil er a rengalek el kmal, they have a lot of potentials, but because ng diak a udoud el mo er a college, a ikakid el opportunities a dimlak el available, me a bong available, e tir a diak el afford to go. Me ng dirrek as a governor, a se kau el tang kame, a kumes er kau e kora ke kmal kladik me er a ureor me a ngerang, a kumes a skuul e tia sebechem el lmuut el improve er ngii, a improve er a education level er kau el mo er bab, me a pay increase er kau, me a mera el kora mesterir a incentive. I see. Oi. E merekong e de kaingeseu el identify er tirke kid el mellomes a rengrir, ng di a sebechir el go higher le ng ngar er ngii a uchul. So, identify er tirke kid a se soam el mo er a PCC. Oi, ke oureor el half day, night time, e ke mo er a PCC or something like that. Oi, if you do that, e ng ua degree er kau, e ng tia kid a sebeched el omes er a promotion. E kede encourage er tir, lift them up, give them that opportunity to move forward, you know. Ng ungil idea ng sel from there, kuk encourage er tir me mo oureor e a kuk sel half day er kau a mo er a class. Ng uaisei. Ng ngar er ngii el program a di melasem el di encourage er tir me se mo me ng ungil. Education a kmal ungil, a kmal. Le ngak e speaker, former speaker a tia kid a, ak mla metik er ngii, tia kid el ureor el mla mo, aki mo celebrate er a 25th year er a WWFM er a, le ng sel kumes er ngii a ko se ng diak skarrir er ngii el tekoi. Le ng, oi, le ng ak mekiis a tutau el merial el mo er ngii le ng talent er ngak. E a pursue er a tekoi because it's your talent er kau, and you never get tired because ke semeriar el meruul er ngii. You don't have to go to school to learn it. It's in you already. Oi, me ng talent er a rebek el chad a ngar er ngii a talent er tir. Me msiki, sei kid e mo lak, e lak a sei. Sel kurrenges er kau a sei. Ak melai aika kid me aika kid el courses, aike all related to business management. A computer is part of business management. Me a kumes er kau el kmal kladik me er a bek el tekoi le ngak a oumera el uasei, a chad el educated a sebechel change er a career status er ngii to do other things because ngkang a educated me ng sebechel el learn to get the new major. Sebechem el tobed er a business, melai a business administration, me ke melai aike kid er chelechang e decide el mo fisherman. E bo fisherman er chelechang a ngar er ngii sel business aspect er ngii el uasei. Me ke meduch el di kau el omes a profit, e run er ngii because tia el blo er a skuul er ngii er chelechang el business management, e ng diak run er a KR Hardware, ke run er a kuk business er kau el olterau a ngikel, e ng di sei kid el business part of it, ke mlo er a skuul kirel. Oi. Me ak kmal oumera er a tekoi el mo er ngii el sei, no matter what, get your education. Oi. Le ngka kid el Imelda, a business, ngka a oba college degree er ngii, ng di ng diak el, Ng bai mle er tiang e merekong ak mla train er ngii, e send er ngii el mo er a skuul, convert er ngii el mo oungerachel er a TV, me a radio, me a programming, e orrurt er tia el business e ngak a mera el fully retire, me ak di mesesilir. Le ngak a oumera el uasei a chad el ngar er ngii a skulel a sebeched el train er ngii to do other things. You agree? Eh? I see. Kmal merang. Ng ngoititerir a resebechir, ua tia kid el kmal prime example. Oh, I see. O example di lungil, tia kid el Imelda el mla help er a improve er tia el, you know, kede enjoy a retirement er kau due to this scenario. Sei a dosiik er ngii el bek el chad a kumerang. Bo domeduch el manage a temed me a rokui el tekoi. E lolekoi er ngii a tulik el mla mo start el enjoy, ng retire. Ua mesa urerel el melemolem el ungil. E a kombalii, Brad, a mle send er ngii el mo er a skuul er a tekoi er a media. Me ngka kid, me ng ngar er ngii a lmuut el chimo er a bechil el brother-in-law er ngii. El bla ksend er ngii el company's expense. Tia el kekerei el kombalii a mle send er ngii el mo. Me a ngelekek er a Keola, me aki mle send er ngii el mo er a Taiwan, e send er ngii el mo er a Huriping, to learn the same thing. Oi, me ng ak kmal oumera er tia el tekoi el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a techellem el identify er a rebebil er a employees er a Koror State, e sebechir el mo further education er tir, el mo me a degree er tir, oi, el educate themselves and mo er a point el kau a omes el uasei tia mla improve er a performance me a accomplishments er ngka el chad. Of course. Yes. Pay raise. No, I like that. Kmal mesaul a kolel el mo bring up er ngii. Tulik ng mera el kired el mesterir a credit er a chad el mlo meleboteb el mo melai a skulir. Exactly. No, me reward er tir for what's it's called for. Ng diak el kired el kora mo bai dengul mo er a chad er a Belau el sebechel, me a lechub e ngike el sebechel el sebechel el orrurt a ureor e de compensate er ngii el accordingly. Diak el accordingly. El ungil a ureor el. Me kede mereng a sulel ngike el mle caller el teklid e soiseb er a tekoi er a education, which is ng ungil. Ng ungil tekoi. Oi. Oi. Like ng locha uloreng sei kid e melekoi el kirel a next el talk show er kid el mo mesaod er a komakai. Oi. Di kuk di nesual el mo mesaod er a tekoi er a education me ng doureng a sulel. Ng di tulik ng a mla mo. Diak, a lsekum diak, oh. Diak, ng mla mo ungil, a lsekum. Okay. Ng ua di diak a melekoi el mei, ng locha mengiil er kid er a next. Di torrenges. Kmal di mereng a sulel a rebek el chad e. Oi. Rubak el olemolem el omekeltekat er a family er kid, me a rebek el chad, me a telungalek er a rebek el chad, el olemolem el omekrael er kid er a bek el sils. Kmal mereng a saul. Di le bo er tiang. Okay. All right. Sei kid a mo ulebongel er a talk show er kid, e solang e ngka el mle, actually, mle mereng a saul er tia el mlo merek el sengkio. E solang e a kot el klid el mo soiseb, ngike el caller a chilteklid el mo soiseb er a tekoi er a omesodel a how important is education is for our lives er a rechad er a beluu, er tia el beluulechad. A educated el chad a beot a de train er ngii. Oi, le ngar er ngii a sebechel understand a tekoi el dosaod, le ngar er ngii a skulel. With that, e solang e ngkang a mo lmuut el bo er a uchei er a sengkio, me ng Alfonso Diaz el omtechei er kemam el terung, e solang e kmal mesumech er kemiu. May God bless us all. Bye bye now.